Patres, notum vobis facium evangelium, quod predicat cavi vobis, quod et acepistis, in quo et statis, per quod et salvavi, quod actioni predicaben in vobis, si tenim vobis in fridis, quod et acepi. Quoniam Christus mortus est propecatis nostri secundum scripturas, quia sepultus est, et quia resurrexitur sia die secundum scripturas, et quia visus est cefe, et post hoc undeci. Deinde visus est plusquam pungentis fragibus simul, ex quibus multi manetusque arum, quidam autem dormiet. Deinde visus est Iacobo, deinde apostolis omnibus, novissime autem omnium tamquam abortivo visus est et mihi. Ego enim sum minimus apostolorum, qui non sum dignus vocari apostolum, quoniam persecutus ecclesiam Dei. Gratia autem Dei sui dicot sum, et gratia eius in me vacua non